So hwnkhe tabuk phai tongwi kaham da jotono happy happy new year. So hwnkhe tabuk tini video hwnkhe Saralin Debbarma ni. Haino hai twi phaikha taja ta ekdom fresh viral video. Hwnkhe tabuk o bwrwi ni bumung bo jaga ni bini bumung tamo amo saimanya swkang norokno a bwrwi ni chehra mangpili chikonsa video footage norokno kisa phunugo. Oro norok nugwi mankha na display o mwsai tongjak kwbangma sikli sikli bwrwi, pura thaske. Eko tabuk nugwi mankha na black dress kanjak, eko gana o wall o swnarjak, amo no a bwrwi. Lwi hai bikoso bini mwkhang, tabuk amtwi norok uansugwi tongkha na baksa baksa, eko naidi bini mwkhang. So hwnkhe tabuk bini bumung ang norokno poila swkang no sawi rikha, bini tongmani jaga hwnkhe Monu o and bini bumtwi hwnkhe ang norokno sao, bo mothokjagwi amtwi bini sakani phunukmani amtwi photo da. Moni so hwnkhe tabuk bini amtwi phunukmani photo kwbang borok nukjak and kwbang borok nukjakya and baksa nukjak phano mwkhang nukya kho, mwkhang siniya, bini bumung tamo siniya, but kirijago baksa amtwi riya mwkhang rok hai diba, but ang khe rinai pura full mwkhang phunugwi pura deher phunugwi rinai. So hwnkhe tabuk nukya kho hwnkhe comment khaisa di pura thaske. Link rijak tongnai comment section o naidi, enjoy khaidi man. A bwrwini ba ani bwsaini mama kwbang laijak, ang sep laijak, motom sulaijak, hingke o bwrwi bo.